jora jotono no subrai Jisu ni mungbai lamsogo. Gwnang Wngdi. Rang puisa chamung nungu rang chak gari gora no huk gwnang wngmani. Abo kaitor chajago. Haidi elambak tangsa khuk tanglayano. Umor kolok bini yagra yago tongo te yaksio khe gwnang wngna bai boromdok tongo. Phwrwngmung bwchap beremtham bwtang chidok. Gwnang wngmani abo kaitorni debra yakni samungse. Gwnang wngmani abo samung hamyaya abo belai kaham tei naithokse. Elimbago chung o kokrok bo nugo. Bigra sani takhurok se bono nasilajak khe bikiching song bo bai busukse haksalo thangno borok ring phano khoroksa khanaglak. Te Ecclesiastes 10:19 no nugo. Money answer all things. Rangkhe asik nangmano mandugo. Oro elembakni juda juda bwchapni kokno kisa khurcha thai tongo. Gwnang wngna nainairok belok jago. Aro Timothy sana naimake gwnang wngna bagwi rangno siyawi belai mokol chwngmani abo se chaya. Hunba gwnang ta wngdi hingmaya. Tabu kokhe ahai gwnang wngna bagwi ma chaitoknai. Gwnang wngna se nangnai. Tamni hinkhe abo kaham. Phwrwngmungo samakhe abo kaitorni yaksi hayakhe debra yakni samungse. Gwnang wngmani yapiri kaiba hayakai 5 steps tongo. Yapiri kaisakhe sakno gwnang mawan suknai. Hake nini tongma chama kanma chungma kok sama hima thangma abo gwnang rok hai ma wngthai. Phia phutani khuk kwprap nahaiya daijela nangsraiya. Abonono sese sekluknai. Abraham David song tong kwchang khuk kaham khorok tisai himnai borok. Haini bagwi borok hamari manma tongo. Buibo nini samungo te gwnang wngmao machana nangnai tongthokna nangnai. Koinini khe chubana naidi. Yapri kaini khe kha phurma samung wngna nangnai. Abono songsana khaidi. Kaichumui naina nangnai. Nung ajina nango abono sina nangna. Naichumui hamjagwi romdi. O samungno nini samung hnui songsukdi. Hailang bailang khe ta tangdi. Kwchang kwchang khe khawarwi samung tangwi thangdi. Dofra kafra wngna kokkwrwi. Tini no tabukno mana nango. Abo hai kokbo kwrwi. Rangno mokol tasungdi. Abo sikok wngma klainaise. Phia rangno hamjakdi ba maya khlaidi. Hanang pinang ta khlaidi. Baksa baksa rangno duchrep muchrep khlaiwi rituku buchugo hayake wakhor rogo dawi sitra khlai tono. Rangno nini bebak samung charanai manui kaham hnui sawi mandi. Rangno sitra ta khlaidi saknangya tangdi. Nangmani samungo thepadi ahaino ta sbaidi. Rangno khatina srungdi chengdi. Yapri kaitham khe suar tongmatwi juda khe tangdi. Buino nuktui buino sitwi srungwi ta khlaidi. Nono kaitor suar rwmatwi no samung khlaidi. Baksa baksa khe buino kopi khlaio srungo. Nung abo hai ta khlaidi. Buinisai juda kwtal khlaina chaitokdi. Nini nok huk samung tangkhola sap sutra khe tonindi. Ahaino ligiri sigiri tongmung tei laite te saknangya kwkwk khe samung ta khlaidi. Samungni swkang rwnaisa kaitor subrayung ishwarno yapharwi chengdi. Cleanliness is next to godliness. Nung aswk buini aro waibai ta wngdi. Mihim khe juda khe panjalwi samung khlai thangdi. Yapri kaibri khe jorano sina nangnai. Jorano romdi. Kwbangma gwnang rok jorano belai kaham khe romo.
Kisa jorani bisingono milikhe samung charana pairina srungo. Je samung jesek jora nango asukno ruo. Duawui logriui toniya. Kongni kogo jora magnang rohoya. Aboni bagui srungo. Te kurung ngui jora kisa bai gobang samung khlaina srungo. Butua ngui yamre kamre ngui tongya. English o kok tongo. Time is money. Jorale rangse samung yakre biang thangui jora tar horde. Abo selero khopjago. Hai yai tang songrok bai jorano kutui khlayu tisadi. Samung bai jorano bayap halok motom khlayu tonidi. Bolai jakna tuikhe nini samungno naithogri tisadi. Nung sislabia na kogya buise nini samungno sislabia na nanganung. Yapri kaiba khe biti nana nangnai. Sia butua nangsarai dajela hula kok sakrak bayap khibidi. Sinai kok kaham sanai bayap mandi. Ba nini samung bai kerengjak tei bayap kaham sinina bagui bijap kaham poidi. Nogrogo bijap kaham tonidi. Hayakhe bayap kaham kok biti salaidi. Kok biti kok kaham ni bising kaitono sirui kaitor bai kok sama tei Bible porima abuno belai kaham. Tamani hinke samungo nung tongpuru. Nung baniya phano khlaine ingdi. Hukbar phano khlaine ingdi. Buthai bufang phano kaina ingdi. Chakiri phano khlaidi. Gari chaloknai phano ingdi. Kha baima kha belma sabui manya ungma derama korma jora hayo. Apru kaitorni biti hayakhe wisdom abo belai nango. Elembago sawo. Phwrwngmung bosap beremchar butang chisini chichar. Ano hamjaknai rokno angbo hamjago. Kha bai naitungnai rok khe ano mano. Gwnang bai borom an thanise. Rangdi te hamsamabo anise. Amen.